Argaz ɣer Ccix Muḥend U Lḥusin. Yiwwas gar wussan n Rebbi yeqqim, ruḥen ɣur-s kra n lexwan akkenni. Steqsan-t, nnan-as: "Nɛam a ccix, ass-agi nebɣa ad aɣ-d-tiniḍ d acu i d argaz ar ɣur-k, d acu i d argaz di ddunit-agi." Ccix Muḥend U Lḥusin yerra-yasen-d: "Ihi, ḍefrem-d ad teẓrem d acu i d argaz, ilmend n Ccix Muḥend U Lḥusin, i wakken ad nẓer ass-agi anda yella, anda yewweḍ, d acu i d-yeṭṭef urgaz, ladɣa aqbayli." Yenna-yasen: "Argaz, argaz d win iteẓẓun ur iqelleɛ ara. Argaz d win i d-yeǧǧan ur d-yufi ara. Argaz, argaz d win ibennun ur yetthuddu ara. Argaz d win iferrun ur yesmendig ara. Argaz, argaz d win n tidet ur yeskiddib ara. Argaz d win yessnen tilisa ur tent-yeẓẓaẓay ara. Argaz, argaz d win yettḥuddun ur yesmerkay ara. Argaz d win yettsetḥin, ccib ur yezeggir ara. Argaz d win yeqqaren awal ur yettwexxir ara. Argaz d win izewǧen abrid ur yettɛawad ara." Atta tririt n Ccix Muḥend U Lḥusin i ugraw neɣ i terbaɛt n lexwan mi t-steqsan. Syin ɣer-s, ma yella nmuqel ɣef wayen i d-yenna, d tidet, akka i ilaq ad yili urgaz, akka i ilaq ad yili uqbayli. Wissen ass-agi amek? Amek? Nesḥassef axaṭer neẓra amek. Mi wicqa. I gar wayen akka i d-yebder, tgerrez mliḥ, ma akken i s-yenna: "Argaz d win iferrun, ur yesmendig ara. Argaz d win yesdukulen, mačči d win ibeṭṭun. Argaz d win i d-ittafen tifrat i wuguren, mačči d win i tent-ikersen." Tetteddu akken qqaren akkenni, i wakken ad yuɣal wawal d ccwal. Tanemmirt.